Күн уһаан тымныынан баран оҕуруотчуттар аны сааскы ыһыыга бэлэмнэнэн эрэллэр. Үүнээйи силиһин тартаран, буору бэлэмнээн түбүктэрэ эбиллэр. Оҕуруотчуттары кытта Екатерина Аммосова көрүстэ. Үүнээйибитин таарыйбаккабыт эрэ пинцетинэн буорун көбүтэн биэрэбит. Ботаническай саадка сааскы түбүктэрэ үс нэдиэлэ анараа өттүгэр саҕаламмыт. Сальвия петуния ото быган эрэр, быйыл өссө хоту сиргэ сэдэхтик көстөр эустома сибэккини боруобалаан үүннэрбиттэр. Эустоманы өссө атыннык лизиантус диэн ааттыыллар. Бу үүнээйи саамай дьиктитэ диэн 7-9 ыйынан биирдэ сибэккилэнэр, дьэ ол сибэккитэ роза курдук буолан тахсар. Сибэкки араскыларын 25 кыраадыс итиигэ бүөбэйдииллэр, буора куурбатын диэн кэмиттэн кэмигэр уунан ибиирдэллэр. Үлэһиттэр аны 5-6 хонугунан пиэрэһи хара буорга анньыахтара, ол кэннэ атын оҕуруот аһыгар түһүнүөхтэрэ. Буорбутун күһүн бэлэмнээн кэбиһэбит уонна обработкалаан иҥинээн бараммыт үүннэрэбит. Онтон быйыл уулаах иһин дьыл буолар быһалаах буолла, ол иһин үчүгэй буолар буолуо. Ботаническай саад үлэһиттэрэ 5000 сир симэҕинэн студеннар уопсай дьиэлэрин таһын симиэхтэрэ. Оҕуруот аһын үс теплицаҕа муус устарга таһаарыахтара, ол быыһыгар нэһилиэнньэҕэ маастар-кылааһы биэриэхтэрэ. Екатерина Мосова, Дьулус Иннокентьев, Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам, Дьокуускай.